Sairiang salam sarato sambah. Sambah pamulo daripado ambo. Kok puia palantan jari, kok sudiang pauleh angok. Kamanakan pambilai mamak, pamungkek pambilai datuak. Ijinkanlah ambo manyampaikan kato bajawek gayuang basambuik oleh daripado datuak ambo, Cinaro Panjang, Buyuang Ahmad Chan, S.H., M.A. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah, amma ba'du. Pertama-tama, marilah kita mengucapkan puji dan syukur yang tak terhingga karena kita diberi kesempatan pada ko malam, yaitu baralek bahaso kampuang kito di rumah anak kamanakan kito, Datuak Cinaro Panjang Buyuang Ahmad Chan, S.H., M.A., suku Caniago. Salawat beriring salam tak lupa pulo kito sampaikan kapado junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Yang ambo hormati, niniak mamak nan gadang batuah, hulu adaik pangka limbago, ka pai dek kito tampaik, pulang tampaik babarito. Kok tinggi nyo manjulang langik, ka tangah tatambang dalam, kok laweh nyo payuang nagari. Ibaraik kayu gadang di tangah koto, baurek balimbago matang, badahan cupak jo gantang, barantiang barih jo balabek, barimbun daun dek adat, babuah kato nan bana. Buliah basilo di ureknyo, buliah basanda di batangnyo. Dahan tampek kito ka bagantuang, bunguang tiang nan nagari, buah dimakan anak jo kamanakan. Batampuang kapua jo sadah, balacik pinang sarato gambia, sasuai mangkonyo takana, saukua mangkonyo jadi. Sinan janiah candonyo adaik, baru bangun cando pusako. Kusuik mungkin mamak ka manyalasaikan, karuah mungkin mamak nan ka maliek. Palito nan indak kunjuang padam, duduak nan bacamin, tagak sato jo batuah, manantukan hala jo haram, mambateh jalan ka narako, maluruihkan jalan ka sarugo, tampek banaza jo maniaik, tampek batanyo kito basamo. Yang kami hormati, cadiak pandai, urang nan bijak candikawan, tahu jo unak ka manyangkuik, tahu jo bayang ka tasampai. Takilek ikan di lauik, lah tantu jantan batinonyo. Urang di bakukuak ayam di talua, urang di ateh awan ijau, nyo di ateh itu. Yang kami hormati, urang sumando, jauah bajapuik ampia baimbau, ka tungkek pamanih jalan, kariah pamaga adaik, dalam adaik nyo baadaik pulo. Yang kami muliakan, bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, maunyi anjuang nan tujuah, sumarak rumah jadinyo, saganja balari, sapakiak budak maimbau, muluik manih kucindan murah, urang pagalak jago lalok, suko ditamu alek datang. Kok lapa di kito tampek mintak nasi, kok auih tampek mintak aia, pitih disalang indak bautang, mandeh rubiah di dalam kampuang, salendang dalam nagari. Yang kami banggakan, pemuda-pemudi, paga parik di dalam kampuang, ka mandi apo jo buaro, padang bamalepek, angin ka basiro, ombak ka manjapuang, angin nan tanang, ombak nan salasai. Yang kami hormati dari Silang Sanangka, yaitu Ketua PKDP, Bapak Haji Abu Bakar Sidik, SH, MH, beserta jajaran PKDP Kota Pekanbaru. Yang kami hormati khusus ini dari DPP DPP, salah satu pembina, Kakanda Haji Agusman Sikumbang, SH, MH. Yang kami hormati yaitu ika-ika seluruh di bawah naungan PKDP, pun sekretariat yang di bawah naungan PKDP yang sangat kami hormati. Yang terkhususnya kami menghormati dan berasa terima kasih kepada Ketua Panitia Perhelatan pada malam ini, yaitu Kakanda Datuak Sutan X Sirnadi, PSC. Kepada beliau kami ucapkan terima kasih terlebih dahulu. Terkhusus salah satu generasi muda kita yang kami hormati, Ketua PKBT Amsi alias Ampokep yang hadir dengan kawan-kawan yang sangat kami hormati. Pepatah mangatokan, kato bajawek basambuik. Pado malam kini, yaitu di perhelatan anak kamanakan kito di rumah salah satu Datuak Sinaro Panjang, Buyung Amat Chan, SH, MH, terkhususnya beliau mengatakan, pado malam kini mengucapkan ribuan terima kasih ka bangkek dunsanak kito nan datang, indak basabuik namo, nan indak baimbuan gala. Kok ado pado malam kini, tetap mangatokan, jauah nan indak tasunsuang, ampia indak tasalami, duduak indak tibo di tampaiknyo, makan tibo di nan indak pueh, minum indak tibo di nan auih. Pado malam kini, kami mangucapkan maaf yang sedalam-dalamnyo. Dikaji awak akan di awalnyo dulu, kami ateh namo silang nan sapangka mandatangi niniak mamak, mamintak kapado niniak mamak dinamokan acara babaua-baua. Lah dapek acara babaua-baua di 2 bulan nan balakang. Kami ateh namo nan sapangka mamintak kapado niniak mamak malalui kapalo mudo, mamintak ari nan sahari, malam nan samalam. Dek niniak mamak balauik lapeh bapadang lapang, bagiah ari nan sahari, malam nan samalam. Aia elok pun anginnyo salasai. Pado aia kini, aia tadi, malam kini, lah salasai di perhelatan ko kini. Baa nanyo lai, basuo baundang urang, imbauan pado niniak mamak, bakato tadi, jauah lah bajapuik, ampia lah badatangi, kok jauah lah balayang suek, ampia lah batapiak pandua, kok nan taseak lah kami putiah, tacicia lah kami ka sado razaki nan lah datang. Barupo dek ketua panitia, basarahkanlah ka bakeh niniak mamak. Niniak mamak alah baituang dinamokan basi joncek. Iyolah takumpua, bakato urang pipatah, ka Bukik Panggang lah tunai, jauahnyo panggang pado tungku. Bia sadikik kito timbang batunai, jan kito tunggu manunggu. Diserahkanlah dek niniak mamak atau malalui ketua PKDP kapado kami silang nan sapangka. Dek kami, iyolah batarimo, hati nan suci, muko nan janiah, kurang laweh tapak tangan, jo ngilu kami kampuang. Alhamdulillah, alah kami tarimo. Tantang pituah niniak mamak tadi, kok siang mungkin ka kami patungkek, malam mungkin ka kami pakalang, satitiak indak mungkin ka ilang, sabarih indak mungkin ka lupo. Kok ado barang nan ilang, mungkin ka kami ganti. Kok ado nan bapinjam, mungkin ka kami pulang. Mungkin itu sajo nan ambo sampaikan. Basuo papatah urang, sawah laweh satampang baniah, sapitan cutan anak mudo. Baa tu kini, angin lah tanang, ombak lah salasai. Rungguak lah jauah, padi lah abih. Tantang tantu sukek jo gantang pulang ka nan bini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum.